The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Kum 2025 Vaupi ni 15 zanlei thawng chimnak kan thok ṭhan cang lai. Maruat Farm Bawl ka si. Chinram Hakha khuapi ah a ummi sac kuttang Pyitusit pathum cu Chinland Defense Force Hakha sinah hriamnam he an i fonh tiah theih a si. April ni 33 ah khan Hakha khuapi Hrambun Khalaya 266 Battalion ah a ummi Pyitusit pathum nih hramhram in uknak a lami sac ralkap rianṭuannak kan duh lo. Mipi dohthlennak ah kan i tel ve lai tiin MA1 zun khat, MA3 zun khat le MA11 zun khat i put in CDF Hakha sinah CDM an tuah. Atu bantukin Chinland Defense Force Hakha sinah CDM in dohthlennak a tuahmi cu lunglawm tein kan cohlan hna i laksawng ah tangka kan pek hna lengah a himnak hmun an phak tiang ṭuanvo kan lak hna tiah CDF Hakha nih nihin April ni 15 ah thawng an thanh. Sac ralkap rianṭuannak doh in mipi dohthlennak ah CDM in tel a duhmi paoh nih CDF Hakha pehtlaih khawh peng kan si. A himnak hmun nan phak tiang ṭuanvo kan in lak hna lai tiah Chinland Defense Force Hakha nih sawmnak an tuah. Chinram Mara hmunram chungah hrambunh in pau dohthlennak ah biatak tein a cawlcangmi Chinland Council chungtel CDF Mara tangah rak dirh i caan saupi a din cangmi Ai din cangmi Lailenpi Battalion a dir ṭhan kong Interim Maryland Council IMC nih nihin April ni 15 ah an thanh. CDF Mara Lailenpi Battalion cu a liamcia 2021 March thla chungah khan ralkap thazaang 77 nih rak dirhmi battalion pakhat a si nain bu cheukhat le mi cheukhat nih hnahnawhnak an rak pek i an buaihnawh ruangah a rak i din. Atu lio cu Lailenpi khuapi ah khua a sami tualchung mi cungah ralhrang bantuk tuahsernak le hramhram in buainak chuahtertu an um ruangah tualchung mi hna venhimnak caah tiin a hlan i rak dirhmi Lailenpi Battalion cu Council tonpumhnak i biachahnak ningin dirh ṭhan dingah fehter a si tiah Interim Maryland Council IMC nih an langhter. Lailenpi khuapi cu Chinland Council ralkap nih a liamcia 2023 November ni 20 ah an rak kah i November 24 ni ah a ningpi in an lak. Cu hnu ah cun MDF le AA i bawm in CC chungtel CNA le CDF Mara cu an kah hna i CNA le CDF Mara nih hnu an rak tolhtak hnu 2024 July ni 11 ah an rak chuh hna an rak chuh thai hna tiah theih a si. A luancia ni tlawmpal chungah Mindat peng ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah hliam a tuarmi le thih lo a tongmi chungkhar cu chiat sing chiat nuai thum sing thum le thong 40 bawmhnak an pek hna kong Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih nizan April ni 14 ah an thanh. April ni kua zan suimilam pakua hrawng ah khan Mindat peng Phuai khua ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah thlariat bawhte kum sarih ngakchia, hawilo lo mino pakhat, kum upa pahnih le pastor pakhat tiin tualchung mi paruk nunnak a liam i minung pahra hliam an tuar. Vanlawng kahdohnak ruangah thihlohnak a tongmi chungkhar, inn a rawkmi chungkhar le hliam a tuarmi hna cu Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih chiat nuai khat singriat le thong 60 an ngeih ciami le Mindat peng mipi nih an thawhmi fonh in chiat nuai thum sing thum le thong 40 bawmhnak an pek hna tiah an chim. April ni 33 zanlei suimilam pali hrawng zongah sac nih Mindat Baptist Church biakinn ah vanlawng in bomb an thlak i thi le hliam tuar um lo an um lo nain biakinn a rawk dih. Pengkomh fimcawnnak zung le khuapi chung i umnak inn cheukhat zong an rawk tiah Mindat peng mipi ukhruaitu phu nih an thanh. US ram Texas khuapi ah a um i Mizoram a rak tlawng tami Chinland Club of USA chungtel Pu Van Uk Cung cu Aizawl khuapi aa ṭhumhnak hotel in ruahlopi in a tla i a nunnak a liam tiah theih a si. Nizan April ni 14 zan suimilam 11 hrawngah Pu Van Uk Cung kum 50 cu Aizawl khuapi i aa ṭhumhnak Emerald Hotel chungah thlithiang dawp dingin thlalang awng pawngah a ṭhu i ruahlopi in a tla. Civil Hospital ah an tlikpi nain a hliamhma tuar kho loin zing suimilam pathum le cheu hrawngah a nunnak a liam. A hnakhaw le a hnar in thisen a chuakmi hi a pit kho lo tiah an chim. A. A ruak hi a rawh lonak dingah a kihnak khaan chungah chiah a si i US lei tlunpi dingin a herhmi an tawlrel lio a si. US lei tlunpi awk ṭha lo hna a si sual pingpang ahcun Lawngtlai lei ah an kirpi te lai. Amah hi Chinram Thantlang peng Tlangpi khuami a si. US ram Texas ah khua a sami a si. US in Mizoram a rak tlawn lio ah vanchiat a ton cu ngaihchia ngai a si ko tiah Aizawl khua sami Chinmi hna nih an chim. Pu Van Uk Cung cu US ram khuasa Chinmi nih an i bochanmi pakhat a si pinah pau dohthlennak ah biatak tein rian a ṭuan i Chinland Club of USA tangka kawlnak zongah a si khawh chungin aa zuammi a si kong amah he aa naihniammi hna nih an chim. Mizoram ramkulh Aizawl khuapi Zuangtui sang i a ummi tleirawl nu pakhat hmaiah Tleirawl nu pakhat hmaiah a chiaṭha aa chuah i dawhcah loin a ummi Myanmar rammi pakhat cu Young Mizo Association YMA nih an tlaih i palek sinah an ap tiah theih a si. April ni 33 Ezerhpini ah khan Aizawl khuapi Zuangtui sang ah thiamtah rian a ṭuanmi Sagaing ramṭhen Mungyua khuapi mi U Chum Pe fapa Nin Chun Kum 30 nih hin a umnak sang i dinti a thanmi tleirawl nu pakhat hmaiah a chiaṭha aa chuah i dawhcah loin a um caah an tlaih i Bawngkawn palek sinah an ap kong Zuangtui Branch YMA nih an thanh. Atu bantukin Myanmar ralzaam pawl nih Mizoram chungah buainak an chuahpi hi a tlawm ti lo i buainak a chuahtertu pawl cu kan zoh sawh ti hna lai lo. Buainak a chuahtertu Myanmar ralzaam pawl cu fakpi in dantatnak kan pek cang hna lai tiah Zuangtui Branch YMA nih ralrin peknak an tuah. Karen ramkulh Kawkareih peng Cunru khuapi Kanni khua phungki sianginn ah sac nih vanlawng in bomb an thlak ruangah tualchung mi paruk hrawng an nunnak a liam. Minung 20 leng hliam a tuarmi an um i hliam a tuarmi chungin a nunnak liammi zong um chap khawh an si tiah tualchung mi nih an chim. Nihin April ni 15 chun suimilam 11 le minute 50 ah sac nih Kani khua phungki sianginn ah raltuknak vanlawng in bomb an thlakmi a puah ruangah motor khaltu pakhat tel in tualchung mi cheukhat a hmun ah an thi colh. Cu pinah phungki sianginn ah cacian hman dingin a kalmi chungin a nunnak liammi an um tiah theih a si. Motor chungah minung pathum, phungki sianginn ah minung pathum tein minung paruk nunnak a liam. Phungki pali le cacian hman ah a kalmi tualchung mi 20 leng hliam an tuar tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Nizan April ni 14 zanlei thokin Kawkareih peng cun Ru lampi cung i a ummi khua pawl ah sac ralkap nih howitzer hriamngan in an kah caah Operation Command Headquarters 12 pawngkam ah KNLA le Cangṭi phu nih kahdohnak an kalpi i kaphnih kar kahdohnak a fak tiah theih a si. Magway ramṭhen Salin Sidoh ah lampi cung i a ummi meng 18 sac ralkap sakhan cu PDF nih an lak. Cu kahdohnak ahcun PDF nih sac ralkap pali an tlaih hna i meithal panga le hriamnam dang tlawmpal an lak kong Pakhuku pengkomh Battalion 6 nih an chim. April ni ruk April ni khat ni ah khan Salin Sidohtaya lampi cung i a ummi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an luhhnawh hna i an sakhan zong an lak. Cu kahdohnak ahcun PDF nih sac ralkap sak sac ralkap pali an tlaih hna i MA1 meithal pahnih, MA3 meithal pahnih, M79 meithal pakhat le hriamnam dang tlawmpal an lak tiah theih a si. Salin Sidohtaya kahdohnak ahcun Pakhuku pengkomh Battalion 2 hruainak in Pakhuku pengkomh Battalion 6, Battalion 7, Battalion 14, Battalion 15, Battalion 17, Miaipah le Minbu pengkomh Battalion 1 an ṭangṭi tiah theih a si. Paku ramṭhen le Pajan peng ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu tualchung hriamtlai phu nih an kah hna i minung paruk an, minung pariat an thih kong Tayawadi pengkomh Battalion 3802 in nizan April ni 14 ah an thanh. April ni 11 chun hnu suimilam pakhat le cheu hrawng ah Leppadan peng Champion Chawng khua in a chuakmi sac ralkap 80 hrawng cu Yengan khua lei kalnak lampi cung hleidonh pawngah Tayawadi pengkomh Battalion 3802 le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih rak bawh in an kah hna. Kaphnih kar kahdohnak suimilam pakhat chung hrawng a rau i sac ralkap pariat an thi. A dang minung pali hliamfak ngai an pu. Sac ralkap pawl cu umhmun an khuarnak Ṭhampinchawng khua lei ah hnu an tolh ṭhan tiah theih a si. Sac ralkap pawl le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu karah pehzulh in kahdohnak a chuak kho ṭhanmi a si caah tualchung mi hna nih sac ralkap an umnak he aa naihnak hmun ah umkal le ṭhutdir lo dingin Tayawadi pengkomh Battalion 3802 nih ralrin peknak an tuah. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai.